Денис Гәаԥиа аспирантура дҭоуижьҭеи ҩышықәсоуп. Иара иусумҭа аԥсуаа ҳратәра 13-тәи, 18-тәи ашәышықәсқәа, абжьаратәи ашәышықәса ахсаалақәа рыла ҳәа хыс иамоуп. Атема ахаҭа даараӡа иуадаҩуп. Аҭҵаарагьы цәгьоуп, избанзар иара убри ашәышықәсқәа ирыдҳәалоу ахыҵхырҭақәа аԥшаара даараӡа иуадаҩуп. Аҳәынҭсовет анаҟазгьы убарҭ ашәышықәсқәа усҟаара цқьа иҭҵааӡамызт. Схаҭа, нас, сара напхгаҩыс исымоу Олег Хәыҭ-иԥа Бӷажәба, ҳаиҭаҳҵаауеит ахыҵхырҭақәа, 13-тәи, 14-тәи, 15-тәи, 16-тәи, 17-тәи ашәышықәсқәа ирыдҳәалоу. Уи адагьы Урыстәыла иҵәаху, ҳҳәап, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқарқәа, ҳҳәап, Франциа иҟоу, Испаниа иҟоу ахыҵхырҭақәа, еиуеиԥшым ахсаалақәа ҭаҳҵаауеит. Урҭгьы нас рыԥшаара аамҭа аҭахуп. Денис Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит, аҵара иҵон аҭоурыхтә факультет аҿы. Аҭоурых аҭҵаара аамҭа рацәаны иуцәагоит, аха узҿу аус бзиа ианубо, уи зегь реиҳа ихадоуп ҳәа азгәеиҭоит аспирант. Унапы злаку бзиа убауазароуп. Бзиа ианумбо, убри зегьы аҵара уцәуадаҩхоит ҳәа шәасҳәоит. Са схаҭа аҭоурых даараӡа бзиа избоит. Бзиа избоит абри уаанӡа иҭҵаамыз, иҿыцу акартра, аԥхьара, саамҭа зны-зынла ирацәаны иагоит уи, жәаҳәарада, аха даҽакала иалҵӡом. Иҭуҵаар уҭахызар, уи зҵаасҵәҟьа шақәнаго, жәаҳәарада, уаамҭа нухароуп, ҟәрышькгьы нухароуп, уи ада иалҵӡом. Иахьа убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп, аҭоурых уи ҵас ибзианы, инҭҳәацаны иҭуҵаар уҭахызар, иаҭахуп аҟәрышь. Иаҳҳәап, уажәы Москвоума, мана даҽаџьара хыҵхырҭак уҭахызар, уи зегьы аҟәрышь иаԥсоуп. Ус аӡәгьы иагын иуиҭаӡом, ус иалҵӡом. Уи азыҳәан маҷк ауадаҩрақәа ацуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аҿгьы аспирантцәа азыҟарҵоит. Урҭ дыруаӡәкуп Фаина Горохчиева, лара ари аинститут аҿы аиммунологиеи авирусологиеи рлабораториаҿы лаборант еиҳабыс аус луеит, аспирантураҿы аҩбатәи акурс алыркит. Стема иахьӡуп еиуеиԥшым амолекулиартә, насгьы агенетикатәи, аиммунологиатәи аҷыдарақәа аԥсуаа рыбжьара еиҳараӡак зықәрахь инеихьоу. Ҩышықәса инарылагӡаны ҳара иҳалшеит абри аҿкы чымазара ҟалаанӡа еиуеиԥшым ақыҭарақәеи насгьы ақалақьқәеи Аԥсны ихаҵанакуа ҳарҭааны зықәрахь инеихьоу ауаа ҳрыҿцәажәон, насгьы ршьа ганы еиуеиԥшым аҭҵаарақәа мҩаԥаҳгон. Ҳара иаҳҭахын еилаҳкаар, иарбан маӡоу иаҵоу дара абасҟатәи ирацәаны ашықәс ианырҵо. Еизгаз абиоматериалқәа аус рыдулан. Иҳалшаз еизаҳгарц абиоматериал иҳалшеит нхыҵ иганы, Башкортостантәи ареспубликаҿы иҟоуп. Агенетикеи абиохимиеи ринститут аҿы алабораториаҿы иҳалшеит уи абиоматериал аус адулара, насгьы уи алҵшәахеит даараӡа, ҳазыҽхәоит уи астатиа, «Успехи геронтологии» захьӡу ажурнал аҿы, ВАК ҳәа арецензиа змоу аҿы ҳусумҭа ҭрыжьит. Насгьы уи инамаданы ара Аԥсныгьы иҳалшеит Аԥсуа академиа анаука есышықәса иҭыҵуа аусумҭаҿы аԥсышәала ауи аҩымҭа алаҳгалт. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы 1991 шықәса раахыс аспирантцәа рзыҟаҵара мҩаԥысуеит. Дара ԥшьышықәса аҵара рҵоит латәаралатәи аформала. Есышықәса академиаҿы аспирантцәа ҳадаҳкылоит. Иахьазыҳәаны ҳаспирантураҿы аҵара рҵоит 18-ҩык аспирантцәа, иара убас аҵараҩаӡара кандидатра ашьҭазааҩцәа ԥшьҩык. Уи ашьҭазааҩцәа ҳәа сызҿу соискатели ҳәа иҟоуп. Агуманитартә, афизика-техникатә, амедика-биологиатә уҳәа аспирантцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҵара рҵоит. Напхгаҩцәа рымоуп аспирантцәа, имҩақәызҵо, иазыҟазҵо, атемақәа зегь ганы аус руеит. Ҳара изаҟаҳҵо аспирантцәа, ҳәара аҭахума, ҳаинститутқәа рзыҳәаноуп. Уажәы ааигәа иҳадаҳкылеит ԥшьҩык аспирантцәа, ҩыџьа експерименталтә патологиатә терапиа хырхарҭала, аӡәы афольклорҭҵаара аганахьала Аԥсуа институт аҟынтәи, иара убас даҽаӡәы аекономикеи азини ринститут аҟны. Акадрқәа разыҟаҵара мариамзаргьы, дара иахьынӡаҳалшо ҳрыдгылоит ҳәа азгәеиҭеит Валентин Коӷониа. Ирылахша рылаҳхит ҳәа заҳҳәара аспирантцәа иаӡәым, иҩыџьам. Убыс ҵыԥх декабр азы иҵара хиркәшеит Гыцба Инал, алитература аҭҵаара инапы алакуп, Баграт Шьынқәба ипоезиала адиссертациатә усумҭа иҩит ҳҳәаратәы иҟоуп, сынтәа анцәа иҳәозар, уажәшьҭа иусумҭа аҟәшаҿы еилырганы ахьчарахь имҩа ирхап ҳәа абас даараӡа ҳиқәгәыӷуеит. Аспирантура ицо аҵарауаа аҿарацәа рахьынтәи хымԥада аӡәы ҳәа дыҟоуп, ҭоурыхҭҵааҩуп иара, Кәабахьа Фарид, иара иахьазыҳәаны иакымкәа аусумҭақәа аԥиҵахьеит. Убри аан Валентин Коӷониа иажәақәа рыла, иааидкыланы уахәаԥшуазар, аҭҵаарадыррахь инеиуа Аԥсны аҿар рацәаҩӡам. Анаукахь аҿар рааира макьаназы ихьысҳауп. Уи зыхҟьо амзызқәа иакым-ҩбам, зегь реиҳагьы абри анаука апрестиж шьҭыхтәуп, анаука нас аҳәынҭқарра аҵаргәа хадақәа ируакуп. Аҿар рымҩахыҵра уадаҩуп, насгьы анаука аҽазкразы уи агәаԥхара мацара азхаӡом, иҭахуп, анцәа имҭаны абаҩхатәра ҷыдагьы аҭахуп, акалам арҵысрагьы аҭахуп, аха ус адулара, ахаџьбаабара уамак ала изҭаху усуп ари. Аха зегь акоуп, ҳара иҳазымҩахыҵуеит абаҩхатәра змоу аҿар, еиҳаракгьы ҳара аҿар рымҩахгара злаҳзымариоу, ҳара ҳҵарауаа нагақәа аус руеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, уа ишьҭыркаауеит аҟыбаҩ ҷыда злоу аҿар. Атәыла аҭҵаарадырра акадрқәа разыҟаҵара аусгәцара акуп, иара убас аспирантцәа азыҟарҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.